Уӕ изӕр хорз! Эфиры изӕры рад ӕмӕ йӕ амонӕг ӕз, Къутӕрты Айдӕ. Ацы изӕр дзурдзыстӕм ахсджиаг ӕмӕ цымыдисаг темӕтыл. Сӕйрагдӕр та, нӕ республикӕйы хуысхъуаг адӕмӕн ацы аз нӕ паддзахад цас фӕрӕзтӕ рахай кодта, уый тыххӕй. Ныхас ма кӕндзыстӕм Зонады бон ӕмӕ Уарзиаты Хадзысмелы 65 азы юбилейы тыххӕй. Райдайӕм уыды. Цӕгат Ирыстоны ацы аз ӕххуысхъуаг адӕмӕн рахай кӕндзысты 262 милуан сомы. Ацы уынаффӕ апарахат уыдзӕн ӕгас республикӕйыл дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ. Ӕхцайы фӕрӕзты фӕрцы куыстхъуаг адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн бынат ссарын, кӕй фӕнды, уыдоны амалхъом суӕвын, кӕмӕндӕр та хи хӕдзарад байгом кӕнын. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй ацы изӕр нӕ студимӕ ӕрбацыдис фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады пресс-службӕйы секретарь Дыгъуызты Роксана. Де изӕр хорз, Оксана. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ацы темӕ тынг ахсджиаг у. Ӕмӕ мӕ фӕнды уый адыл дӕу бафӕрсын. Ӕххуысхъуаг адӕмы номхыгъдмӕ ныртӕккӕ кӕй ис бахӕссын? Ӕххуысхъуаг адӕмы номхыгъдмӕ мах хӕссӕм ахӕм адӕм, кӕцыты ӕфтиаг у нӕ республикӕйы ӕвӕрдгонд фӕцӕрӕн минимумӕй къаддӕр. Ома сӕ материалон уавӕр у ӕвзӕр ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы уавӕр фӕхуыздӕр кӕной. Ацы аз нӕ республикӕйы фӕцӕрӕн минимум у дыууӕ фӕцӕрӕн минимумы бӕрц у 12 938 сомы бӕрц. Уыимӕ куыстхъом адӕймагӕн у 14102 сомы бӕрц, пенсиисджытӕн 11127 сомы бӕрц, сывӕллӕттӕн та 12018 сомы бӕрц. Ӕмӕ адӕмы фӕцӕрӕн минимум уыдонӕй ныллӕгдӕр куы уа кӕнӕ адӕймагӕн, кӕнӕ бинонтӕн, уӕд сӕ бон у ӕмӕ уыцы программӕйы бацархайой. Ома, уый зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ кӕй хъӕуа ӕххуыс уыдонӕн уыдзӕн, нӕ? Ӕгас республикӕйыл апарахат уый дӕр бамбӕрстон, нӕ? Раст уый. Уӕдӕ цавӕр ӕххуыс цӕуы адӕмӕн? Ерманы сӕ ӕрдӕбон дӕр программӕйы тыххӕй куы дзырдтон, уӕд сӕ загътам, фӕлӕ мӕм не бӕлвырддӕр зӕгъут дӕр ӕххуысы тыххӕй. Ӕхцайы ӕххуыс цӕуы алыхуызон. Фыццаджыдӕр у ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс. Программӕйы ис цыппар мадзалы. Фыццаг мадзал у ахӕм, ӕмӕ хи амалиуӕгдар кӕнӕ хи архайӕг куыст чи кӕны, уыдонӕн. Уыдонӕн радих кӕнӕм ацы аз 350 000 сомы бӕрц. Дыккаг та у хи ххуысы хӕдзарадон куыст. Радих кӕнӕм 200 000 сомы бӕрц у. Ӕртыккаг та у куыстагурыны мадзӕлттӕ, цыппӕрӕм та царды зын уавӕры чи бахауд, уыцы адӕмӕн сӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны мадзал. Уый дӕр у ӕхцайы ӕххуыс. Герман ӕрдӕбон загътай, зӕгъгӕ, дам, зӕгъӕм, кӕйдӕр фӕнды цавӕрдӕр куыстуат байгом кӕнын, зӕгъӕм, афтӕ, нӕ? Уыдонӕн та куыд цӕуы ӕххуыс, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй, йер, зӕгъӕм, нӕ йӕм йӕхӕдӕг ницы йӕм ис, фӕлӕ йӕ хъӕуынц ӕхцайы фӕрстӕ. Уӕд ӕй фӕрсӕг уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, къамисмӕ гӕсгӕ ӕви куыд цӕуынц уыцы хабӕрттӕ? Адӕймаг фыццаджыдӕр йӕм хъуамӕ уа гӕххӕтт, йӕхӕдӕг кӕнӕ йӕ бинонтӕ кӕй сты ӕххуысхъуаг, мӕнӕ уырыссагау малоимущий кӕй фӕхонынц, уый. Уыцы гӕххӕтт хъуамӕ сӕйрагдӕр райса, уымӕн ӕмӕ программӕйы нысан у ӕххуысхъуаг адӕмы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын, цӕмӕй мауал уой ӕххуысхъуаг ма, цӕмӕй уыцы категорийӕ рахизой. Уыцы справкӕимӕ ӕрбацӕуы социалон лӕггӕдты комплексон центрмӕ. Уым ын нӕ кусджытӕ раттынц гӕххӕттӕ, цавӕр гӕххӕттӕ хъуамӕ бахӕсса. Гӕнӕн ис ма ма ӕрбацӕуой нӕ министрадмӕ дӕр ӕмӕ уым дӕр сын консультаци ратдзысты нӕ кусджытӕ. Уыцы гӕххӕттытӕ иуылдӕр сӕмбырд кӕнынц. Ноджы ма вазыгджын у уый, ӕмӕ сӕйрагдӕр. Хорз бизнес-план, цӕмӕй зона, цы куыст кӕнын ӕй фӕнды, нӕ? Цӕмӕй ӕрбахӕсса ӕмӕ къамисы уӕнгтӕ ӕмӕ нӕ кусджытӕ дӕр бамбарой, ӕмӕ уым зына бизнес-планы, цы куыст кӕны, цавӕр ӕфтиаг дзы хъуамӕ иса уыцы куыстӕй. Уыцы бизнес-план рахӕссынц къамисмӕ. Къамисы уӕнгтӕ ӕркӕсынц, кӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, кӕд бамбарынц, ацы адӕймаг кусдзӕнис, уӕд рахӕссынц разы дзуапп. Уый фӕстӕ цалдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрбафтынц. Уыцы хцайы фӕрӕзтӕй балхӕнынц бизнес-планы цыдӕриддӕр фыст ис, уыдӕттӕ сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ райдайынц кусын. Уыдон телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ма зӕгъӕм, сӕ бон у махмӕ ӕрбадзурын телефонӕй. Ӕртӕккӕ уӕхӕдӕг фендзыстут экрантыл комкоммӕ бастдзинады номыртӕ ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй куыдӕм исты фарстатӕ ис, уӕд дзурут. Уӕдӕ дарддӕр Роксанӕ адзурӕм. Гъер, куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы программӕ рагӕй кусы. Афӕдзӕй афӕдзмӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ногдзинӕдтӕ дӕр цӕуы. Ӕмӕ йӕхи та куыд ӕвдисы уӕд? Хуыздӕрмӕ? Ацы программӕ райдыдта кусын 2002 фыццӕгӕм азӕй ермӕ. Ӕмӕ абон нӕ бон у зӕгъын афтӕ, ӕмӕ Уӕрӕсейы субъекттӕй Ирыстон лӕууы фыццаг бынатыл ацы куысты ӕнтыстджын, ома, куыдӕй зӕгъон, йӕ куысты ӕнтыстджынӕй ӕвдисы нӕ Ирыстон ацы программӕйы. Ӕмӕ Ома хуыздӕр кӕны. Хуыздӕр кӕны. О, адӕмы фӕнды кусын, куыд нӕ министрады кусджытӕ архайынц, цӕмӕй программӕйы нысӕнттӕ ӕххӕстгонд уой, афтӕ Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр фӕнды сӕ архайын ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дзӕбӕх равдыста йӕхи. Фӕлӕ афтӕ хатдзӕгтӕ скӕнын нырма нӕ бон нӕу. Фендзыстӕм иу ӕртӕ-цыппар азы фӕстӕ. Йӕхи куыд ӕвдисдзӕни? О. Уӕдӕ Роксанӕ махӕн нӕ уацхӕсджытӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ режиссертӕн зӕгъӕм ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр равдисой. Ӕрыдоны райдайгӕ амалхъомтӕн радтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Мӕгуырдзинады ныхмӕ программӕйы фӕрцы ис куыст ссарын, амалхъом суӕвын ӕмӕ хи базарадон куыст байгом кӕнын. Афтӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ хи фермерон хӕдзарад саразын дӕр. Ацы хорзӕхтӕ иууылдӕр бакӕнӕн ис сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ руаджы цӕрын фенцондӕр вӕййы фадӕттӕй цыбыркъух адӕмӕн. Агънаты Мӕдинӕ хи хӕдзары аразы алыхуызон дзаумӕттӕ сӕракӕй, чыссӕтӕ, хуымпъыртӕ, дӕгъӕлтӕй фӕлыстых дзаумӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Кусын сыл райдыдта социалон ӕххуыс райсыны фӕстӕ, исгӕ та йӕ ракодта фарон. Хи ӕрмадзы Мӕдинӕмӕ ис мӕнӕ ахӕм нывӕфтыдгонд рӕсугъд дзаумӕттӕ. Уӕдӕ ам та мӕнӕ сӕракӕй аразы ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Уымӕн ӕм ис хуыйӕн дзаумӕттӕ. Куыд дӕм фӕзындис хъуыды бацархайын программӕйы? Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы къухӕй арӕзт дзаумӕттӕ. Мӕ зӕрдӕйы уыди сӕракимӕ райдайын кусын, фӕлӕ мӕм ӕхца нӕ уыди. Ацы социалон контракты тыххӕй та мын ӕхца радтой, баххуыс кодтой. Мӕ дзы балхӕдтон мӕхицӕн кусӕн дзаумӕттӕ: вышивальная машинкӕ, хуыйӕн машинкӕ, обычный ӕмӕ гравер. Баскаты Виктория та социалон контракты фӕрцы дукани байгом кодта хуыйӕн ӕрмадз. Алы бон дӕр ӕм адӕм ӕрбахӕссынц, бампъузын цы дзаумӕттӕ фӕхъӕуы, уыдон. Уӕдӕ йӕ хуыйын дӕр бахъӕуы, дӕсны у ахӕм хъуыддӕгтӕм. Радих кодтой 250 000 мӕ дзы балхӕдтон хуыйӕн машинӕтӕ, стъолтӕ, хъуымӕцтӕ, ӕндӕхтӕ, мӕ кусӕн дзаумӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хуыз дӕтты фадат, ӕмӕ адӕмы кӕй фӕнды кусын, уымӕн дзӕбӕх ххуыс уыдзӕн. 2012 азмӕ мӕгуырдзинады ныхмӕ программӕйӕн нӕ республикӕйы радих кодтой 200 милуан сомы. Паддзахадон ӕххуыс уый фӕрцы райстой 1 550 адӕймаджы. Чи куыст ссардта, чи йӕ рӕзгӕ хӕдзарадӕн бындур сӕвӕрдта, чи та ӕрыдоны ӕрмдӕсныты хуызӕн фадат ссардта кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн. Ацы аз та ӕххуысы номыл республикӕйы радих кӕндзысты 262 милуан сомы. Уый адӕмӕн пайда уаид. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы 100 000 адӕймаджы нымад сты, чысыл ӕфтиаг кӕмӕ хауы, ахӕм цӕрджытыл. Уртаты Сӕрмӕт, Къозаты Зауыр, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй программӕ «Изӕррадӕн». Уыдӕй федтам, Роксанӕ, цавӕр ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ, уыимӕ мӕ гӕсгӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ахсджиаг уыдзӕни. Дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм. Гъер ацы программӕйы фылдӕр кӕцы кары адӕм архайынц, стӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕви фылдӕр хъӕуты? Фылдӕр вӕййынц астӕуккаг кары чи бахызтӕй, ӕрыгон фӕсивӕд. Фылдӕр сты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ, фӕлӕ районы цӕрджытӕ дӕр тынг ӕнтыстджынӕй архайынц. Сӕ бӕрц у районмӕ гӕсгӕ, ома кӕд стыр район, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр адӕм архайынц. Ирыстоны ӕппӕты районы дӕр адӕм тынг ӕхсызгонӕй куы базонынц, уӕд тынг ӕхсызгон ӕрбацӕуынц, ӕрбахӕссынц сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ чи рацӕуы къамисы, уыдон райдайынц кусын. Уыд, зӕгъ-ма, Роксанӕ, программӕйы архайынвӕнд чи скӕны, фӕлӕ йыл чи нӕ ӕххӕссы, ахӕм дӕнцӕгтӕ дӕр уым ис? Бирӕ не сты, фӕлӕ ахӕм дӕнцӕгтӕ дӕр нӕм ис, хъыгагӕн. Ӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды уый, йӕ ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ нӕ аххӕссыдысты сӕ куыстыл, ӕмӕ уыдонимӕ социалон контракт хӕлд ӕрцӕуы. Уымӕн ӕмӕ социалон контракты пункттӕ хъуамӕ ӕххӕстгонд уой, кӕнӕд цы хцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой, уыдон хъуамӕ фӕстӕмӕ адӕймаг паддзахадмӕ радта, сыздӕха. Ацы аз хъуамӕ цал социалон контракты бафыссат? Ацы аз хъуамӕ бафыссӕм 1200 социалон контрактӕй фылдӕр. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй адӕм фылдӕр цӕуой, цӕмӕй адӕм райдайой сӕ уавӕр хуыздӕр кӕнын ӕмӕ программӕйы нысӕнттӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Ӕмӕ цӕуыннӕ цӕуынц? Цӕуыннӕ цӕуынц, зӕгъ ма мын, мӕнӕ зӕгъыс, кӕцыдӕртӕ, дам, ома лыггонд кӕронмӕ не рцӕуынц, нӕ? Программӕйы кӕцыдӕр хабӕрттӕ. Ӕз уыдон кой кӕнын, кӕцытӕ социалон контракты пункттӕ не ххӕст кӕнынц. Ӕмӕ уӕд хъуамӕ социалон контракт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лыггонд ӕрцӕуы, фехӕлы, ӕмӕ уыцы хцайы фӕрӕзтӕ, кӕцытӕ райста, уыдон хъуамӕ фӕстӕмӕ радта. Ӕмӕ уый у ӕвзӕр хабар, фӕлӕ бирӕ ахӕмтӕ бирӕ не сты. Уымӕ гӕсгӕ, Роксанӕ, ныртӕккӕ ацы программӕ махӕн нӕ республикӕйӕн, стӕй нӕ районтӕн уӕлдайдӕр ахсджиаг цӕмӕн у? Дӕтты фадӕттӕ адӕмӕн кусын, дӕтты бинонтӕн, адӕмӕн сӕ уавӕр хуыздӕр кӕнын. Стӕй нӕ республикӕйы размӕ кӕнынц ацы проекттӕ. Ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ хъӕууон хӕдзарадон проекттӕ, уый тынг хорз у. Ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ культурӕимӕ баст сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хорз хабар у, адӕм кӕй куы кусынц, адӕм куы архайынц, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй цыдӕриддӕр сӕм хъуыдытӕ ис, уыдон сыххӕст уой. Уӕдӕ мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр ма дзырдтай социалон контракты фысыммӕ, дам, зӕгъгӕ, бирӕтӕ нӕ цӕуынц. Ӕмӕ уӕд уый та цӕй тыххӕй? Адӕм цӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, фаг не мбарынц. Фаг не мбарынц, кӕнӕ афтӕ вӕййы ӕмӕ ферох вӕййы, фӕлӕ мах алырдыгӕй дӕр дзурӕм ацы социалон контракты тыххӕй ӕмӕ адӕмӕн хъусын кӕнӕм, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныр мӕнӕ райдыдтам кусын ӕмӕ уже адӕм райдыдтой нӕм цӕуын, фӕрсынц, фӕнды сӕ архайын, кусын. Мӕ зӕгъӕм, хъӕуты та фылдӕр ӕххуыс цӕмӕ хъӕуы? Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиаг хабар у. Фылдӕр ӕххуыс? Хъӕутӕм, йе зӕгъӕм, нӕ Дзӕуджыхъӕу куы райсӕм, уӕддӕр Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ уыйас уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕххуысхъуаг не сты. Уый цӕй тыххӕй зӕгъын? Уымӕн ӕмӕ хъӕутӕм фӕрӕзтӕ Уый дӕр нӕ хӕццӕ кӕнынц. Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕм дӕр ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ ӕххуысхъуаг сты. Уӕлдай нӕу хъӕуы цӕрджытӕ сты Дзӕуджыхъӕуы, ӕрмӕст сӕ цы куыст кӕнынц, уый у алыхуызон. Ӕрхъӕуы цӕрджытӕ хъӕууон-хӕдзарадон куыст фылдӕр кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам Дзӕуджыхъӕуы хъӕууон-хӕдзарадон куыст нӕ кӕнынц, ам фылдӕр ӕндӕр проекттӕ сты, культурӕимӕ баст, алы хиконд дзаумӕттимӕ баст, зӕгъӕм, нӕ, чи дзы нывисӕн студийӕ скӕны, алыхуызон. Фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕ та фылдӕр кусынц зӕххимӕ, фосимӕ. Республикӕйы алы районты дӕр алыхуызон проекттӕ ис ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты дӕр ӕмӕ горӕты цӕрджыты дӕр фӕнды, цӕмӕй сӕ материалон уавӕр фӕхуыздӕр кӕной. Уӕдӕ кӕронбӕттӕны ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн иу хатт зӕгъӕм, гъер мӕнӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн фӕнды сӕ сӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын, цы сӕ кӕнын хъӕуы ныртӕккӕ? Хъуамӕ райсой гӕххӕтт, документ, хуыскъуаг бинонтӕ кӕнӕ адӕймаг кӕй у, уый ӕвдисӕн, скӕной бизнес-план, ӕрбацӕуой уыцы гӕххӕттимӕ социалон лӕггӕдты, сӕ районы социалон лӕггӕдты комплексон центрмӕ алы районы дӕр нӕм ис, кӕнӕ фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадмӕ. Бадӕттой сӕ гӕххӕттытӕ, уым сын нӕ кусджытӕ ратдзысты консультаци ӕмӕ кӕд алцыдӕр ӕххӕстгонд суа, уӕд бафысдзысты социалон контрактмӕ, кусдзысты. Стыр бузныг, Оксана, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та зӕгъын, тӕккӕ дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм. Райсом, стӕм февралы ӕгас бӕстӕ дӕр бӕрӕг кӕндзӕн наукӕйы бон. Зӕрдиагӕй йӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц, йӕ цард зонадимӕ чи сбаста, уыдон. Уӕлдӕр ахуырадон кусджытӕ, профессортӕ ӕмӕ ма студенттӕ дӕр. Зӕгъӕм, а-изӕр нӕ студимӕ цы адӕм ӕрбакъахдзӕф кодтой, раст уыдоны хуызӕн. Нӕ республикӕйы медицинон институты студенттӕ Туаты Бессарион, Ӕлдаттаты Милан ӕмӕ Бураты Аслӕнбег, уой изӕр хорз. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уал афтӕ бафӕрсдзынӕн, ӕмӕ райсом цӕгӕйдӕр у стыр бӕрӕгбон, сымахӕн уӕлдайдӕр, ӕмӕ мӕм уе нкъарӕнтӕ раргом кӕнут. Бессарион кӕд ис гӕнӕн, уӕд уал ды зӕгъ. Ну, тынг ӕхсызгон нын у, мах алыхатт дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдӕм ацы бонмӕ, уымӕн ӕмӕ кусӕм наукӕйыл, архайӕм ыл ахуыр йеддӕмӕ ма ноджы нӕ бон куыд у, афтӕ наукӕйы куыст дӕр кӕнын байдайӕм, иумӕ дӕр ныффыссын байдайӕм йӕ иу хатт куыстытӕ ӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсын байдайӕм. Ӕмӕ искуы ӕнхъӕлдтай Бессарион ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕхӕдӕг дӕр ома ахуыр кодтон ӕмӕ зонын, наукӕмӕ афтӕ ӕмхиц никуы уыдтӕн. Тынгдӕр мӕ нӕ фӕндыди. Фӕлӕ сымах та афтӕ куыд бафӕндыд, цӕмӕ гӕсгӕ? Ну, мӕхи тыххӕй зӕгъдзынӕн, ӕмӕ фыццаг курсы куы ахуыр кодтон, уӕд фыццаг наукон куыст ныффыстон. Уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр алчидӕр ӕй бамбара, синдром Шерешевского-Тернера. Уый у хромосомный низ, ӕмӕ ныффыстам ӕй, ӕмӕ фыццаг бынат нын радтой. Диплом фыццаг бынат, ӕмӕ уый фӕстӕ куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ райдыдтам фыссын. Ну, ӕз дӕр, ну, Бессарион куыд нӕ фыццаг курс нӕ, фӕлӕ ӕз гыццыл фӕстӕдӕр уже ӕртыккӕгӕм, цыппӕрӕм курсы райдыдтон фыссын научный статьятӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕзыны уымӕн, ӕмӕ статья куы фыссай, наукон статья, уӕд куыддӕр хуыздӕр райдайыс ӕмбарын, цы фыссыс, кӕмдӕр арфдӕр уже райдайыс ӕмбарын, низ уа, исты низ уа ӕви цы уа, уый. Ӕмӕ куыд специалист, афтӕ гуыцырыл дӕхи уӕлдӕр ӕвӕрыс. Ӕз фӕстӕдӕр байдыдтон научный куыст кӕнын. Ӕртыккӕгӕм курсы байдыдтон ӕмӕ мӕ научный руководитель фыццагдӕр уыдис Епхев Александр Алибекович. Ӕмӕ уый руаджы уый мын бацамыдта алцыдӕр, куыд хъӕуы фыссын, куыд растдӕр у, кӕм сты мӕ рӕдыдтытӕ мын уый алцыдӕр ӕвдыста. Ӕмӕ йын тынг бузныг дӕн уый тыххӕй. Ну, уый фӕстӕ мах ӕртӕйӕ дӕр байдыдтам фыссын. Иумӕ дӕр кусын райдыдтат ныр ӕртӕйӕ? Алыхуызон куыстытӕ кӕнӕм. Хицӕнӕй дӕр иумӕ. Бисарион, куыд зонын, афтӕмӕй ды дӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды хуыздӕрты хсӕн, нӕ? Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй мӕ хъыг дӕм ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй фескъуыхта ацы хабар, уый ма зӕгъ. Зын у зӕгъӕн, уымӕн ӕмӕ академийӕ уӕд дзырд фӕдзырдтой ӕмӕ награждени уыдзӕни. Мӕ бон куыд у, афтӕ ахуыр кӕнын, фыссын статьятӕ, наукон куыст кӕнӕм ӕмӕ Ӕмӕ уӕ куыстытӕ та цавӕр темӕтыл сты фылдӕр, кӕд ис гӕнӕн уыд? Ома ӕмбарыны медицинӕимӕ, уыимӕ бирӕвӕрсыг у медицинӕ дӕр ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд? Алыхуызон кафедрӕтимӕ фӕкусӕм, зӕгъӕм, уырыссагауӕй зӕгъон, кафедра общественного здоровья, здравоохранения и социально-экономических наук, уый иу кафедра, стӕй та ма кафедра патологической анатомии судебной медицины, что ма мӕ уарзон кафедра кардиологии, бирӕ уарзын тынг кардиологи. Афтӕ фылдӕр Йосы кафедрӕтимӕ. Зӕгъӕм, фыццаг кафедра, кафедра общественного здоровья, мӕнӕн ис йом куыст, уырыссагауӕй зӕгъон, статья куыд хуыйны уый, «Причины обусловленности смертности взрослого населения по РСО Алания за 2011-2020 годы». Ӕмӕ Иосы статьямӕ гӕсгӕ алыхуызон ну, йӕ нысан уыдис сбӕрӕг кӕнын, куыд цӕй тыххӕй фылдӕр адӕм цы цӕй аххос у, цӕй тыххӕй мӕлынц фылдӕр. Ӕмӕ бамбӕрстам ӕй, зӕрдӕйы низтӕ фылдӕр аххосджын сты уым, рӕуджыты низтӕ дӕр, стӕй ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, онкологи дӕр, фӕстаг рӕстӕг онкологи статистикӕмӕ гӕсгӕ. Статистика, да, официальная статистика. Сымах та цӕуыл фыссут? Фӕстаг куыст мын уыди, мах ахуыр кӕнӕм педиатрический факультеты, ӕмӕ мӕ куыст уыди, ныффыстон куыст бронхоэктатическая болезнь. Иу гыццылӕй радзурдзынӕн, ома уый низ у, кӕцы бронхтӕ расширяются ӕмӕ тынг серьезный низ у. Ӕмӕ сывӕллӕтты ӕхсӕн афтӕ арӕх уый нын ӕхсызгон у, ома афтӕ та арӕх нӕ рабӕрӕг уӕм байдӕ сывӕллӕтты ӕхсӕн, фӕлӕ уӕддӕр уӕм байдӕ уыцы низ. Арвыстам статья ӕмӕ вот ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд нын ӕй ныффысдзысты журналы. Уый дӕхӕдӕг ӕрвыстай, нӕ ды? Дӕ хорзӕхӕй Ӕз та фӕстагмӕ ӕрвыстон сӕкӕрнизы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ абон сӕкӕрниз фылдӕр ӕмӕ фылдӕр кӕны. Ноджы ма дыккӕгӕм, сахарный диабет второго типа кӕй хонынц, уый фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны уже адӕймагыл 40-мӕ фылдӕр азы куы фӕцӕуы, уӕд. Ӕмӕ ныр ноджы ма нӕ Куы ркӕсай, уӕд цы хӕрӕм, цы кусӕм, уымӕн ӕмӕ змӕлгӕ дӕр тынг гыццыл кӕнӕм, уый дӕр тынг ӕвдисы, сӕкӕрмӕ тынг ед кӕны. Ӕмӕ куыдӕй зӕгъон, ныртӕккӕ куы нӕ хъуыды кӕнӕм нӕ Нӕ фидӕныл мӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ куы нӕ хъуыды кӕнӕм, зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ сӕкӕрниз дӕр загътай, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афтӕ арӕх нын цӕмӕ у, цӕимӕ баст у уый? Ну, кӕсут ма, кӕмдӕр у генетикӕимӕ баст. Уый алкӕмдӕр. Цы нӕ низ райсай, уый генетикӕ дзы уӕддӕр уыдзӕни кӕмфӕндӕр. Уый иу. Иннӕ та у уже нӕ уын дзурын, нӕ бон куыд фервитӕм, ома цы фӕхӕрӕм, куыд ызмӕлӕм, уый. Ма цы фӕхӕрӕм, ома хъӕуы нӕ взарын, нӕ? Цы хӕрыс, уый. Мӕ ныртӕккӕйы рӕстӕг нӕ бон у взарын афтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр бирӕтӕм нӕ вӕййы, уый тыххӕй зӕгъын. Ну, куыд хуыздӕр? Кӕмдӕрты урсагау зӕгъдзӕн, ис есть быстрые углеводы и медленные. Мӕ мах фылдӕр уӕддӕр райдыдтам хӕрын именно быстрые углеводтӕ. Мӕ уый та организмӕн хорз нӕу. Уымӕн ӕмӕ гыццыл за короткий промежуток времени сӕкӕр ӕсгӕпп кӕны тугы. Уый та ӕвзӕр у. Медленные углеводтӕ чи сты, уыдон сабыргай как они расщепляются, так сабыргай глюкоза тугы схизы. Сабыргай, сабыргай. Ма уый та ӕгӕр тагъд куы схиза, уӕд уый дынджыр нагрузка поджелудочной железайӕн. Ӕмӕ кӕд генетикӕ исты дефекттӕ уа, генетикӕ или же, или зӕгъгӕ, ӕвзӕр привычкӕтӕ гыццыл куы фезмӕлын, уый дӕр тынг ед кӕны. Мӕ ныртӕккӕ цы дзырдтай, Сланбег, уымӕ гӕсгӕ дӕхицӕн цыма ног темыр хъуыды кодтай, фыдӕм нӕ кӕсы? Уымӕ йыл бакусын дӕр хъӕудзӕн. Гыццыл ма баххӕст кӕнон йӕ ныхас, ома ӕрмӕст ноджы ма инфекционный низтӕ, особенно мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы дыууӕ-ӕртӕ азы куыстам иумӕ ковиды ӕмӕ дзурӕм, бафедтам ӕй ковиды фӕстӕ тынг арӕх сӕкӕрниз фӕзынын байдайы, уый тыххӕй ма инфекционный низтӕ, особенно мӕнӕ вирусный низтӕ тынг райдайынц халын поджелудочный. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр сӕкӕрниз фӕзыны. Ну, стӕй ма кӕмдӕр, зӕгъон, кӕмдӕр ма уӕддӕр ковидафон гормонтӕ гӕрбилет кодтой. Мӕ гормонтӕ тынг влиять кӕнынц, сӕкӕр схизын кӕнынц. Мод уже поджелудочный железа чи у, уже ӕвзӕр райдайы кӕн кусын. Йӕ куысты февзӕрдӕр вӕййы. Уыйадыл мӕнӕ кӕд куыд дохтыр куыд загътат, ковиды фӕстӕ бирӕ хабӕрттӕ рабӕрӕг вӕййы, адӕймаг ӕппындӕр кӕмӕн ницы фенхъӕл, уый дӕр. Ӕмӕ радзурут ма, кӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр уыдон уыдзысты ахсджиаг, фылдӕр цавӕр низтӕ рабӕрӕг вӕййынц? Мӕнӕ уӕхӕдӕг загътат сӕкӕрниз, уыйадыл зӕрдӕйы, фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр ма зонын, ома кӕмӕндӕр мӕнӕ зын улӕфӕн сын вӕййы, фехъуыстон уый дӕр. Уыдон иууылдӕр цӕгӕйдӕр ковидимӕ баст сты, Ерманы коронавирусы фӕстӕ. Ковидимӕ дӕр сты баст, уый тыххӕй ма мӕнӕ куыд загътой, вирусный низы уый. Ӕмӕ уый тыххӕй бирӕ ӕндӕр низтӕй фӕстӕ рабӕрӕг вӕййы. Вирусный низ кӕй у, уый тыххӕй. Фӕлӕ ӕндӕр низты тыххӕй дӕр йӕ бон у ӕмӕ уый тыххӕй дӕр вӕййынц. Уӕдӕ дарддӕр ма бафӕрсдзынӕн ӕз. Ер наукон куыстмӕ тынг разӕнгард кӕнут, куыд ӕм кӕсын, афтӕмӕй. Фӕлӕ уын фылдӕр уӕддӕр цы баххуыс кодта наукӕимӕ уӕ царды сбӕттын? Фыццагӕн ӕм цавӕрдӕр нысан уыди? Мын афтӕ нӕуи бацыдыстут, та уӕд райсӕм, ныффыссӕм исты. Куыд уын уыди уый? Мӕнӕ уырыссагау мотиваци, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц. Мӕнӕн мӕ научный руководитель куыд загътон, уый мӕ смотивировать кодта. Уый дӕ сразӕнгард кодта? Мӕ тынг бузныг дӕн уый тыххӕй, кӕй мын бацамыдта алцыдӕр. Уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та бацӕттӕ кодта мах цымыдисаг ӕрмӕг ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй нӕ режиссерты равдисут нӕ. Ахуырады къӕпхӕнтыл цӕуын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны хицауад кусы, цӕмӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕн, ногдзинӕдтӕ хъуыдыгӕнджытӕн фадат фӕзына сӕ проекттӕ царды уадзынӕн. Саразынц алыхуызон наукон конкурстӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ. Уӕлахиздзаутӕн дзы радих кӕнынц субсидитӕ. Уыдонӕй сӕ бон у сӕхи хъуыддаг райрӕзын кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнадӕн пайда уӕвын. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзыстӕм Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы ӕртыккӕгӕм курсы студенткӕ Джиголаты Ланӕйы. Ӕрыгон чызджы фӕнды лейкозӕй рынчынтӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй уыцы ӕвзӕр низ йӕ райдианы базоной ӕмӕ адӕймаджы сдзӕбӕх кӕной. 2008 азӕй нырмӕ дӕн хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» бархион. Фӕндыд мӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын, уымӕ гӕсгӕ бацыдтӕн ардӕм. Базонгӕ дӕн иннӕ бархионтимӕ, ӕхсызгон мын уыд, бирӕйӕ кӕй стӕм ӕмӕ нын иу нысан кӕй ис. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» царды рауадзы бирӕ проекттӕ. Се хсӕн зынгӕ бынат ахсы Донор Кавказа, зӕгъгӕ. Ланӕ йыл архайы цалдӕр азы. Проекты сӕйраг нысан у лейкозӕй рынчынтӕн стӕджы магъзы донортӕ ссарын. 2021 фыццӕгӕм азы бацархайдтон Петербурджы стӕджы магъзы донортӕ агурыны скъолайы. Уым базыдтон алы сусӕгдзинӕдтӕ, донор уӕвын циу, процедурӕ куыд ацӕуы ӕмӕ цы мадзӕлттӕ аразын хъӕуы. Стӕджы магъзы трансплантацийы фӕрцы сдзӕбӕх вӕййынц лейкозӕй рынчын адӕм. Чызджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм 15 процентӕн стӕджы магъзы донортӕ свӕййынц сӕхиуӕттӕ. Фӕлӕ иннӕ 85 процентӕн бахъӕуы сӕ туджы бындураразӕг чырӕгтӕ ӕмхуызон кӕимӕ сты, ахӕм адӕм агурын. Уый тыххӕй та нӕ бӕстӕйы сарӕзтой стӕджы магъзы донорты номхыгъд. Генетикон ӕгъдауӕй халдих ссарын тынг зын хъуыддаг у. Уымӕ гӕсгӕ номхыгъдмӕ цас фылдӕр адӕм бахӕссой, уыйас хуыздӕр. Стӕджы магъзы донор суӕвын ӕнцон у. Адӕймаджы нӕ акциты рӕстӕг бахъӕудзӕн ӕрмӕст гӕххӕтт бафыссын ӕмӕ сӕ раттын. Раздӕр та-иу бахъуыд туг дӕттын. Стӕджы магъзы чырӕгтӕ сисынц дыууӕ хуызӕй: тугӕй, науӕд та астӕуыстӕгӕй. Адӕймаг йӕхӕдӕг равзары, ӕнцондӕр ын кӕцӕй уыдзӕн раттын, уый. Зӕгъын ма хъӕуы, ӕмӕ дыууӕ хуызы дӕр адӕймагӕн тӕссаг ницӕмӕй сты. 3 азы размӕ Ланӕ бацыд медицинон академийы дзӕбӕхгӕнӕн хайадмӕ. Уӕдӕй нырмӕ йын уӕгъд рӕстӕг нӕй. Ахуырты фӕстӕ атагъд кӕны фондмӕ. Иумӕ саразынц адӕмӕн зонадон лекцитӕ дӕр. Уӕвгӕ чызг йӕхи хъӕбатырыл нӕ нымайы. Дӕсны дохтыр суӕвынӕн цы мбӕлы, уый кӕны. Фӕлӕ дзы академийы ахуыргӕнджытӕ сӕрыстыр сты. Йӕ хӕлӕрттӕн та сси дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ӕлборты Алисӕ, Александр Левченко сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Уыдӕттӕ мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ ӕрмӕгмӕ бакастыстут, цымыдисаг мын уыди уый дӕр. Уыйадыл медицинон академийы наукон царды тыххӕй бӕлвырддӕр мын куы радзуриккат, уый дӕр мӕ фӕнды фехъусыны хорзӕхӕй. Ӕз мӕ бон у радзурын мӕ куысты тыххӕй, кардиологийы тыххӕй. Фылдӕр уый тыххӕй дзурын, уымӕн ӕмӕ мӕ цард мӕ фӕнды кардиологимӕ сбӕттын, мӕ цард дӕр, мӕ ахуыр дӕр дарддӕр. Кардиологийы мӕнӕ мӕ раздӕры куыст мӕнӕ ӕртӕккӕйӕ фӕдӕн. Уый уыдис ахӕм куыст, стыр название, не ахӕм название «Влияние химио- и гормонотерапии на течение ишемической болезни сердца, осложненной хронической сердечной недостаточностью у больных с раком предстательной железы». Ацы названиемӕ гӕсгӕ дӕр та уынӕм кардиологи дӕр ӕмӕ та рак дӕр, онкологи дӕр. Ома фӕстаг рӕстӕг афтӕ иодон аххосджындӕр сты фылдӕр. Онкологийы тыххӕй цӕгӕйдӕр тынг арӕх дзурынц. Фӕстаг рӕстӕг у. Низы тыххӕй. Ӕмӕ афтӕ арӕх цӕмӕ гӕсгӕ у? Уый тыххӕй ма онкология именно цӕмӕ? Уый тыххӕй ма нымайы лечение, зӕгъӕм ӕй афтӕ, фӕлӕ. Ома хос? Хос ын нӕ химиотерапия кӕнынц, фӕлӕ уый дӕр цыдӕр цыбыр рӕстӕгмӕ вӕййы. Нырма уал афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ мӕ куыст куы исӕм, уӕд дзы ӕз райстон фӕндзай нӕлгоймаджы фӕндзай нӕлгоймаджы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ уыдон ну кӕцытӕ истой химио ӕмӕ гормонотерапия ӕмӕ кастӕн дарддӕр куыд уыдис сӕ здоровье уый. Се нӕниздзинадмӕ. Се нӕниздзинад, о. Мӕ дзы кӕстӕртӕн уыдис осложненитӕ, фылдӕр та, уый дӕр уырыссагау зӕгъон, перикардиттӕ сын уыди фылдӕр ӕмӕ нарушение ритма. Стӕй та ма миокардиальная дисфункция левого желудочка фылдӕр уыдон. Ома афтӕ влиять кӕны химио ӕмӕ гормонотерапия уыцы рынчынтыл. Уый зӕгъӕн ис, ӕмӕ иуырдыгӕй хорз кӕны, иннӕрдыгӕй та ма йын зиан дӕр хӕссы афтӕ йе нӕниздзинадыл. Уӕдӕ адӕм тынгдӕр кӕмӕй тӕрсынц, уыцы низтыл сымахмӕ гӕсгӕ мах кӕд фӕтых уыдзыстӕм? Ир афтӕ фидӕны куы райсӕм, уӕд? Наукӕ ныр размӕ цӕуы, адӕм цыдӕртӕ хъуыды кӕнынц, за границӕйы дӕр тынг бирӕ. Махмӕ дӕр бахӕццӕ уыдзысты, махуӕтты дӕр бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнынц. Мӕ уал фыццаг хъӕуы опыттӕ кӕнын, цӕмӕй зонӕм, бӕззӕви нӕ бӕзза адӕмӕн. Лӕппутӕ, сымах та куыд хъуыды кӕнут? Зӕгъдзыстӕм мах дӕр афтӕ, ома наукӕ дӕ ӕцӕгдӕр бонӕй-бонмӕ размӕ цӕуы, ног открытитӕ кӕнынц ӕмӕ цӕмӕй цыдӕр хос нын радтой для использования, цӕмӕй адӕмыл райдайа кусын, бавдисой, уый тыххӕй хъӕуы опыттӕ кӕнын. Ӕмӕ уыцы опыттӕ дӕр иу азы уӕддӕр нӕ вӕййынц, 5 азмӕ, 10 азмӕ, 15 аз уӕм байдайа ӕмӕ 20 аз дӕр вӕййы, цӕмӕй цыдӕр хосӕн рабӕрӕг уа, кусы ӕви нӕ кусы, уый тыххӕй фыццаг сӕ фосы уӕлӕ аразын байдайынц ӕмӕ стӕй уже адӕмыл. Аслӕнбег, дӕумӕ исты бафтаудзынӕ цы? Афтӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм ӕмӕ о, бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтам, бирӕ ног хостӕ, бирӕтӕ, фӕлӕ ацы это заболеваниетӕ чи сты, уыдон дӕр ног ӕмӕ ногдӕр кӕнынц, модифицироваться кӕнынц. Мӕнӕ коронавирус куыд? Ома иу хос ӕрхъуыды кӕнынц, мӕнӕ йӕ ныхмӕ, фӕлӕ та уже йӕ миниуджытӕ баив ӕмӕ та уже уыцы хос нал фӕкусы. Мутацимӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ хонынц. Мутировать. Уый та цӕмӕ гӕсгӕ рцӕуы, мӕхицӕн цымыдисаг у. Ковид куы райсӕм, уӕд алкӕй дӕр фӕнды цӕрын. Кӕй зӕгъӕм, афтӕ, вирусты дӕр афтӕ, вирусы дӕр фӕнды, цӕмӕй цӕра. Ӕмӕ йӕхи райдайы ивын. Иу противовирус не рымысынц ученыйтӕ, ӕмӕ вирусӕй бамбары, йӕ ныхмӕ райдӕдта хос кусын, ӕмӕ уый дӕр йӕхи райдайы ивын, йӕ структурӕ фӕивы, йӕ стенкӕ аивы ӕндӕр хуызӕттӕ. Ӕмӕ уыцы хос, кӕцы куыста раздӕр, уый уже нал фӕкусы. Уый тыххӕй ма иу хатт ма зӕгъдзынӕн, йӕ стенкӕ аивы ӕндӕр хуызӕттӕ, йӕ белок фӕивы, конформаци фӕивы, ӕмӕ уыцы хос уже уый ныхмӕ нал фӕкусы. Домын антибиотиктӕ мӕ гӕсгӕ куыд вӕййынц, уыдон дӕр хатгай. Ма этот, антибиотиктӕ вирусы ныхмӕ нӕ кӕнынц, уый афтиддӕр бактеритӕм, антибиотиктӕ вирусы ныхмӕ нӕ. Ой, бактери. Бамбӕрстам. Уӕдӕ сымахмӕ гӕсгӕ наукон куыстӕн йӕ ахадындзинад фылдӕр цӕй мидӕг ис? Сӕйрагдӕр наукон куыстӕн, уӕд та афтӕ зӕгъӕм, сӕйрагдӕр ӕнцон наукон куыстӕн. Цӕмӕй ног цыдӕртӕ байгом кӕнын сӕйрагдӕр ёй у наукӕ, ёй тыххӕй фӕкӕнынц алцыдӕр. Сымахмӕ гӕсгӕ та? Махмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ. Мах дӕр афтӕ хъуыды кӕнӕм. Ныртӕккӕ бирӕтӕ наукон куыст кӕнын райдайынц ӕмӕ йӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чидӕртӕ та фыстӕг гыццыл фӕстӕдӕр ныууадзынц. Ома фылдӕр сӕхи амалхъомдзинадмӕ раздахынц, бизнес, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕ. Гъе сымах та уӕ фӕндаг куыд акӕндзыстут? Дарддӕр наукон куыстыл? Кусын ӕрмӕст наукон куыст мӕ нӕ фӕнды, ӕмӕ кусгӕ дӕр мӕ фӕнды рынчынтимӕ ӕмӕ наукон куыст дӕр. Нӕ рынчынтӕй нӕ. Мӕн дӕр афтӕ фыццаг уал уӕддӕр медицинӕ мах уӕддӕр ахуыр кӕнӕм, фӕлӕ нӕхи бон нырма нӕ схонын нӕу дохтыртӕ стӕм. Кусын дӕр куы райдай, уӕддӕр нӕ хъуамӕ акусӕм дзӕбӕх, цӕмӕй бирӕ зонд базонӕм ӕмӕ уже йод нӕ зонд чи у, уый уже рынчынтӕн ӕххуыс кӕнстӕм нӕ зондӕй. Апарахат кӕныстут рынчынтӕн. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон мын у. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бирӕ ног цыдӕртӕ базыдтой сымах фӕрцы ӕмӕ медицинӕйы фидӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕфт нӕу. Бузныг. Сымахӕн дӕр бузныг. Мах та тӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр нӕ равдыст ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Ацы аз Уӕрӕсейы сгуыхт артист Уарзиаты Хадзысмелыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 65 азы. Ахӕм адӕймагӕй фӕзӕгъынц, йӕ цард ӕнӕвгъауӕй радтад йӕ дӕсныйадӕн. Балетмейстер, хореограф Уарзиаты Хадзысмел бирӕ азты разамынд лӕвӕрдта ансамбль «Алан-ӕн». Фидауцджын, хиуылхӕст, ӕргом ныхасы хицау. Хадзысмел бирӕ адӕмы зӕрдӕты арф фӕд ныууагъта, кӕстӕртӕн та у фӕзминаг. Йӕ ном ын мах ӕрымысдзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Уый у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕцӕны Республикӕйы сгуыхт артист Булацаты Таймураз. Дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз. Таймураз, бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй мах уый стыр кадыл нымайӕм. Ӕмӕ нӕ фӕнды. Мӕ хъуыды бирӕ уыд. Ӕмӕ нӕ фӕнды абон ӕрымысын ӕцӕгӕйдӕр Хадзысмелы ном, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕмӕ гӕсгӕйӕ дӕуӕй хуыздӕр ничи зондзӕни. Цӕмӕй зондзысты йӕ бирӕтӕ, фӕлӕ. Уымӕн ӕмӕ уӕддӕр иу ансамбль. О, Уарзиаты Хасмел тынг хорз фӕд ныууагъта аивады ирон адӕмы хсӕн, Уӕрӕсейы хсӕн дӕр. Йӕ цард снывӕнд кодта аивадӕн. Хасмел уыди Ирыстоны фӕсивӕдӕй фыццаг, кӕцы фӕцис ГИТИС аивады кафты къорд, кафты хайады. Ӕмӕ 1960 азы ахуыр фӕцис ӕмӕ ссыдис ардӕм фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Ме сӕвӕрдтой сӕргълӕугӕгӕй паддзахадон къорды, уӕд зарджыты мӕ кафджытӕ къорд уыди. Ӕмӕ райдыдта кусынмӕ, уӕд райста мах фӕлтӕр. Чи дзы уыдон ын гыцъыл кастысты, ӕвӕццӕгӕн, къорды мидӕг. Ӕмӕ дӕс лӕппуимӕ дӕс чызг райста мах фӕлтӕр. Тынг хорз фӕлтӕры рауадысты. Уӕхӕдӕг сӕ иуылдӕр тӕккӕ сӕ куы ранымайон. Фӕлӕ Созайты Герой, Плиты Нодар, Къозаты Зелим, Джыккайты Тотрадз, Калоты Земфирӕ, бирӕ, бирӕ хорз фӕсивӕд райста. Мӕхи уӕд скодта Мах куы рымбырд кодта, уӕд ӕй схуыдта кафджыты къорд «Алан». 1960 азы. И уӕд раивта Аланы ном, Аланы номыл сӕвӕрдта ӕмӕ тынг хорз фӕкуыста Хасмел, гъер куыд зӕгъон, гъер мах фӕлтӕры ракодта размӕ Хаджысмел. Йӕхӕдӕг ма ӕрыгон уыди, цил цыди 15-20 азмӕ. Мах къордӕн тынг ӕгъдау скодта мах фӕлтӕрӕн, стӕй мах фӕстӕ дӕр чи уыдонӕн дӕр. Тынг хорз. ГИТИС куы фӕуай каст, уӕд адӕймагы сӕры бирӕ цыдӕр хъуыдытӕ вӕййы, йӕ зӕрды дӕр цыдӕр, йӕ зӕрдӕ цӕмӕдӕр фӕрайы, йӕ зонд дӕр амыдта. Ӕрхасмӕ йӕхӕдӕг ГИТИС размӕ кодта кафгӕ къорды. Ӕмӕ куыд хорз кафӕг, афтӕ йӕ республикӕ арвыстой йод ахуыр кӕнынмӕ. Ме дзӕгъӕл ӕрвыст не рцыдис, йӕ фӕд ныууагъта, йӕ мӕнӕ сой, зӕгъгӕ, куы ис кафт кӕхцгӕнӕн гыццыл лӕппуйӕн кӕхц куы фӕкӕнынц, уӕд уый схуыдта сой, ирон адӕмы гъдаумӕ гӕсгӕ скодта кафт сой, абон дӕр ма йӕ Аланы къорд кафынц. Симд сывӕрдта Еремий мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕхи гъдӕуттӕм гӕсгӕ сой дӕр, симд дӕр, ӕмӕ йӕ туджы уыдис иуылдӕр ӕмӕ тынг хорз бакуыста. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Хадзысмелы кой куы кӕнӕм, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг йӕ цардӕй куы ахицӕн вӕййы, уӕд дзы бирӕтӕ хорз фӕзӕгъынц, уыйадыл йӕ цард хорз фӕцард, хорз адӕймаг уыди. Фӕлӕ йын йӕ удыхъӕды кой куы кӕнӕм Хадзысмелӕн, уӕд уый тыххӕй та цы зӕгъдзынӕ? Куыд ирон лӕг, фарныхъӕуккаг лӕппу уыди. Куыд ирон адӕймаг, ирон ӕгъдӕуттыл хӕст куы нӕ уыдаид, уӕд йӕ къухы ахӕм хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр нӕ бафтыдаид. Махмӕ айдӕ, хъыгагӕн, мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, уырыссагау дӕр иронау йӕ зӕгъдзынӕн, йе зноны бон, дам, чи ферох кӕна, уымӕ райсом бон не нхъӕлмӕ кӕсы. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныртӕккӕ мах рох кӕнын райдыдтам. Цалынмӕ адӕймаг дӕ цуры вӕййы, цалынмӕ змӕлы, уӕдмӕ йын аргъ кӕныс. Куыддӕр фӕиуварс вӕййы уыцы куыстӕй, айрох вӕййы уайтагъд. Ну, фӕлтӕр дӕр ивы, фӕлӕ уӕддӕр адӕмӕн кад чи скодта, адӕмӕн ӕгъдау чи скодта, уымӕн хъуамӕ рохуаты ма уой айдӕ. Уӕд дӕхӕдӕг куы никӕй хъуыды кӕнай, уӕд дӕхимӕ дӕр райсом уыцы бон ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мӕ Хасмел Адыгейы ансамбль дӕр размӕ ракодта, ӕртассӕ ма куыста уым дӕр. Махӕй гыцъыл фӕхицӕнгонд ис, мӕ дӕр ӕртазы абон дӕр ма не ном хъуыды кӕнынц, размӕ сӕ ракодта тынг. Мӕнӕ нал ме чи у тӕккӕ сӕ паддзахадон ансамбль Адыгейӕн, ёй Хасмелы йӕ райдайӕнты, ёй йӕ ракъахдзӕф кӕнын кодта размӕ къордты хсӕн. Куыд адӕймаг, лӕгӕн, нӕлгоймагӕн цы мбӕлы царды мидӕг, йӕ фӕдыл кӕстӕртӕ ныууагъта, хӕдзар скодта, мӕнӕ бирӕ фӕсивӕды аивады фӕндагыл ӕрлӕууын кодта. Мӕнӕ мах фӕлтӕр райс, мах фӕстӕ фӕлтӕр дӕр. Ӕмӕ бирӕ азты фӕкуыста хицауӕй, директорӕй мӕнӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары. Махӕй куы ацыдис, уӕд иу 20 азӕй фылдӕр фӕкуыста. Ӕмӕ кодта, советтон заман уыди, уӕд ӕнцондӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, арӕнтӕ дӕр гом уыдысты. Ӕмӕ алы аз дӕр кодта фестиваль, ӕндӕр бӕстӕтӕ дӕр ма-иу ӕрбахуыдта ам горӕтмӕ, махмӕ. Ӕмӕ йын тынг хорз фестивалтӕ скодта. Йӕ туджы уыди, йыл ахуыр кодта, фӕндыди йӕ, цӕмӕй ирон адӕмы иннӕ адӕмтӕ дӕр базоной. Иу ныхасӕй Ирыстонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕггад кодта. Тынг фӕд ныууагъта. Бахатыр кӕ, Таймураз, мӕнӕ нӕм ныртӕккӕ комкоммӕ бастдзинады ис Стыр Ныхасы сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Еналдыты Хъазыбегмӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд йемӕ аныхас кӕнӕм. Уӕдӕ дзурӕм Еналдыты Хъазыбегимӕ ӕмӕ Уарзиаты Хадзысмелы тыххӕй кӕй цӕттӕ кодтат фыстӕг Стыр Ныхасы уӕнгтӕ, уый зонӕм ӕмӕ нӕ разамынды номыл ӕмӕ цы дзы уыдис уыцы фыстӕджы, уый ис базонӕн? Хъазбег, хъусыс нӕ? Хъазыбег, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй у, аххосӕгты тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ницы кӕны нӕ режиссертӕ та нӕ тӕккӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд фӕстӕдӕр. Уӕдӕ дарддӕр, мӕныр дӕ бон куыд дзырдтай, ома ӕцӕгӕйдӕр, дам, ирон ӕмӕ нӕ ирон нӕлгоймагӕн цы мбӕлы, уыдонӕй ӕххӕст уыди царды мидӕг. Царды мидӕг хӕдзар скодта, цот йӕ фӕдыл ныууагъта, бӕлӕсты ссагъта, фарныхъӕуккаг уыди йӕхӕдӕг. Хорз фӕд скодта Ирыстоны. Ӕмӕ йӕ фӕды тыххӕй бахатыр кӕ, Таймураз, загътай, ныртӕккӕйы кӕстӕртӕн, ӕвӕццӕгӕн, у стыр фӕзминаг. Стыр фӕзминаг. Адӕймаг йӕ фӕдыл хорз фӕд, иу хорз ӕрдхорд уыди Созаты герой рухсаг, уӕд ма-иу афтӕ загъта: хъуамӕ, дам, адӕймаг йӕхи мбарын куы райдайа, адӕмы хсӕн цӕуын куы райдайа, уӕд хъуамӕ йӕ фӕстаг боныл хъуыды кӕна. Цы мӕ зӕгъдзысты адӕм? Мӕ фӕдыл цы фӕд ныууадздзынӕн мӕ бинонтӕм, мӕ мыггагӕн, адӕмы хсӕн? Мӕ уыдон раст ныхӕстӕ сты. Хъыгагӕн, мах нӕ фӕхъуыды кӕнӕм. Абоны цардӕй цӕрӕм, фӕлӕ дӕ бинонтӕн, дӕ мыггагӕн, дӕ фӕдыл хъуамӕ хорз фӕд баззайа. Цӕмӕй куы нуал уой, уӕддӕр ма дын дӕ ном мын ӕрхӕсмӕнӕн куыд хъуыды кӕнӕм йӕ ном, афтӕ дын хъуамӕ дӕ ном дӕ бон дӕр йӕ загътон, бирӕ фӕсивӕд рауагъта кафты аивадыл. Мӕ уыдон цалынмӕ цӕрой, уӕдмӕ йӕ ном. Хъуыды кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм лӕгты рохгӕнӕн нӕй. Ӕрдӕбон дӕр йӕ загътон, йе зноны бон чи рох кӕна, уымӕн райсом бон не нхъӕлмӕ. Таймураз, цӕмӕ гӕсгӕ рабӕрӕг вӕййы адӕймагӕн ахӕм ӕрыгонӕй йӕ курдиат? Йӕ куыстыл бӕрӕг вӕййы. Германы аивӕдты ахуыргӕнджытӕй кафты ахуыргӕнӕгӕй зындӕр никӕмӕн у. Германы зарджыты ахуыргӕнӕг нотӕтӕм гӕсгӕ зарын сахуыр кӕндзӕн. Фӕндыр цӕгъдын дӕр ӕй нотӕтӕм гӕсгӕ сахуыр кӕндзӕн. Кафӕгӕн та йӕ разӕй куы нӕ рлӕууай ӕмӕ йын ӕй куы нӕ равдисай, цы дзы домыс, уый, уӕд та уый ныхасӕй нӕ бамбардзӕн. Уый йӕ хъуамӕ уынгӕ фӕкӕна. Мӕ ӕрцал уыдыстӕм мах, мӕ иутӕ-иу виппайды ацахстой, иннӕтӕ гыццыл фӕстӕдӕр не алкӕмӕн дӕр хицӕнӕй кӕнын нӕ хъуыди. Тынг зын куыст у астӕуӕй лӕууын, фӕлӕ Хасбелы къух ӕфтыди, йӕ фӕдыл хорз фӕд ныууагъта. Цы бӕстӕ ма дзы бӕст хорзӕхӕй уӕд. Таймураз, уӕдӕ та нӕ режиссертӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй та нӕ бастдзинад схорз ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд... Табуафси, табуафси. Таймураз, куыд загътон, афтӕмӕй Хъазыбег, хъусыс нӕ? Хъусын, нӕ хъусын. Дӕ изӕр хорз, Хъазбег. Бузныг, кӕйдӕр рантысти, уый. Абон махимӕ аныхас кӕнын, куыд Стыр Ныхасы сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг, афтӕмӕй зонӕм ӕй, Уарзиаты Хадзысмелы тыххӕй кӕй бацӕттӕ кодтат фыстӕг нӕ республикӕйы разамынды номыл ӕмӕ дзы цы уыди, уый тыххӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд цыбырӕй радзур-ма нын ӕй. Уе зӕртӕ хорз, иу хатт дӕр ма бузныг. Мӕнӕ Булацаты Таймуразмӕ тынг лӕмбынӕг фӕхъуыстон, тынг зӕрдиаг ныхас ракодта ӕмӕ алло. Хаджысмел уыди йӕ рӕстӕджы хъайтартӕй иу, афтӕ зӕгъӕн и. Уый уыди, бахаудта Ирыстоны кад-намысы разагъды номхыгъдмӕ, лӕгты номхыгъдмӕ. Уый стыр фӕд ныууагъта, ӕрттивгӕ фӕд ныууагъта йӕ фӕстӕ. Махӕн лӕгты ном хъуамӕ махӕн рох ма уой ӕртӕккӕйы фӕлтӕрӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ разамонӕг нӕ цӕуы. Мӕнӕ цы ансамбль сарӕзта, йӕ уыцы ансамблӕн Хаджысмелы ном лӕвӕрд ӕрцӕуа. Ӕмӕ эфирмӕ нӕ цӕуы. Нӕм ӕрбацыди фыстӕг, уыцы хъуыддаг кӕй арвыстой къамисмӕ, ӕмӕ дарддӕр нырма ӕндӕр нӕма фехъуыстам, дарддӕр цы уынаффӕ рахастой, уый. Таймураз, уӕдӕ дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм. Уарзиаты Хадзысмел мӕн ӕрдӕбон цы Хъазбегӕн цы фыстӕджы кой кодтон, уый тыххӕй ды ӕвӕццӕгӕн исты зоныс? Нӕ йӕ зонын. Нӕ йӕ зонын. Нӕ йӕ сымахӕй фыццаг хатт хъусын. Гъер дзы кӕд исты, кӕд ын исты ном арынц хицауадӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сӕмбарын. Номы кой скодтай. Ансамбль Аланӕн, дам, зӕгъгӕ, уыцы фыстӕгмӕ фыста мӕхи ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ Гӕздӕнты Булат, ома ансамбль Аланӕн Уарзиаты Хадзысмелы ном радтой, зӕгъгӕ. Мах куы райста 1960 азы, уӕд уый размӕ уыдис зарджыты мӕ кафджыты къорд. Фӕлӕ мах куы рымбырд кодта, уӕд ерыс кафджытӕ сбирӕ стӕм. Ме уӕд схуыдта Алан. Паддзахадон кафджыты ансамбль «Алан» уый скодта Уарзиаты Хаджысмел 1960 азы. Хицауад дӕр йӕ фарсмӕ фӕлӕууыдысты ӕмӕ йӕ цы номӕ йӕ Уӕрӕсеимӕ мири мидӕг базыдтой йод Алан. Йод цӕуын райдыдтам, фӕндаг нын фегом и. Мӕ йод базыдтой ирон адӕм Алан чи стӕм. Хасмел йоцы ном радта. Ӕмӕ ныртӕккӕ гъер ансамбль Алан Уарзиаты Хадзысмелы ном ын куы радтой, ӕмӕ ды цавӕр цӕстӕнгас дарыс? Зӕгъӕм, уыцы хабар куы ауыд. Уыцы хабар куы ауыд, Аланы къорд равзӕрдис 1938 азы. Мӕ скодтой Кокойты лӕг ӕмӕ Гуырджыбегты лӕг. Уыдонӕй кӕд сын уай, уӕд ын раттӕнт Хасмелы ном дӕр. Ӕз ӕнӕ зӕгъын. Уӕдӕ Уарзиаты Хадзысмел йӕ куысты тӕмӕны уыдис, афтӕ ӕваст ацыд ансамбль аивадон разамонӕджы бынатӕй, дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн? Мӕ хайыр, куыд дын зӕгъон, цӕлхдуртӕ бирӕ вӕййы дӕ куысты мидӕг. Махӕй нӕ кафджытӕй нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уӕлдӕр чи бадтис, Кӕйдӕр зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ цыди. Махайыр дын куыд зӕгъон, ай уыцы хабӕрттӕ раджы цыдысты. Фӕлӕ ӕз дын куы зӕгъын, куы рбацыд, уӕд Алан уӕд февзӕрдис, адӕмы хсӕн рацыдис. Фӕлӕ уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хабӕрттӕ. Ныртӕккӕ куы абарай ансамбль Алан ӕмӕ ныртӕккӕйы ансамбль ӕмӕ уӕды ансамбль, дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр хицӕндзинӕдтӕ дзы ӕрцыдис? Ӕртӕккӕ фӕсивӕд размӕ цӕуынц, кӕстӕртӕ. Ӕрмах цы куыст кодтам, 21 аз уже мах фӕлтӕр пенси стӕм. Уӕд цы цыд, уый ӕртӕккӕ зынтӕй цӕуы. Аивад уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр цӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕгъдау сафӕн нӕй. Ирон кафт ирон туг у. Ирон туг ӕмӕ ирон кафт. Германӕ махмӕ нӕ къорды, Аланы къорды, ӕд ӕндӕр адӕмы кӕфттӕ нӕм бирӕ. Мӕ иуӕй хорз у. Фӕсивӕд размӕ цӕуынц, ӕндӕр кӕфтӕ дӕр зонынц, фӕлӕ фылдӕр ӕргом хъуамӕ здӕхт цӕуа нӕхи адӕмон кӕфтытӕм. Ӕмӕ мӕнӕ чындзӕхсӕвтӕм арӕх вӕййыс дӕхӕдӕг, ӕвӕццӕгӕн. Ирон кафт дзы арӕх нӕ фендзынӕ. Цӕцӕйнаг, абхазаг, дагестайнаг. Раст нӕ зӕгъын? Раст зӕгъыс, фӕлӕ цӕмӕн? Цӕмӕн уый зоныс, Аидӕ? Уыдон ӕнцондӕр кафӕн сты. Фӕлӕ ирон лӕг мӕнӕ ӕрлӕуу, мӕ уӕздан рацу, тынг зын у. Уыдон та ӕнцон кафӕн сты мӕ сӕ фӕсивӕд кафынц. Цӕй тых, уӕдӕ ма йӕ иннӕ адӕмты хсӕн чындзӕхсӕвмӕ бац, мӕнӕ нысхаг адӕмтӕм, ирон цагъд дзы нӕ фехъусдзынӕ. Мах та раст нӕ зӕгъын, нӕ чындзӕхсӕвты уыцы кафт йеддӕмӕ ницы кӕнӕм. Ӕмӕ уыдон раст нӕ зӕгъын, абхазаг, цӕцӕйнаг, дагестайнаг, иу хатт дзы кабардинаг дӕр разы, иуӕй-иу хатт дзы симд дӕр акафынц махуӕттӕ. Ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын? Иуӕй хорз у, гайддӕр ма нӕ фӕсивӕд аивадыл раздӕр цӕуынц, ӕндӕр адӕмы кӕфтӕ дӕр, фӕлӕ уал фыццаг нӕхион кӕн. Таймураз, мод дӕхӕдӕг дӕр дӕ Цӕцӕны сгуыхт артисткӕ. Уӕд уыцы заманты Цӕцӕн дӕр мӕ мӕхъхъӕлы дӕр. Мӕнӕ советон заман кӕрӕдзимӕ нӕ хӕстӕг кодтой нӕ государство. Мӕ-иу алы аз дӕр иу къуыри уыди Ирыстоны аивӕдты равдыст иу къуыри Цӕцӕны. Аз фӕстӕ та уыдон махмӕ ссыдысты, ну, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл дих кӕнӕм. Мӕ иуырдӕм 1960 азы уыди, ӕвӕццӕгӕн. Иуырдӕм къуыри ацыдыстӕм нӕ аивад ӕвдисынмӕ. Афтид ансамбль нӕ уыди, театртӕй дӕр дзы уыди, зарджытӕ дӕр дзы уыди. Фӕлӕ цӕмӕндӕр мӕн равзӕрстой ӕмӕ мын уӕд Ма дӕхӕдӕг нӕ зоныс, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ равзӕрстой? Махаша Кӕд сын сӕ кӕфтытӕ кодтай хуыздӕр? Хорз кафт нӕм уыди, цӕцӕйнаг кафт, лӕппутӕ кафыдыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, иом цыдӕр соло мын дзы уыдис. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Фыццагӕн уымӕ сӕ райсом лӕппутӕ ӕрбатахтысты, уыдоны лӕппутӕ. Ӕртыдӕм ма радио скӕмӕ, радиомӕ. Гъеуӕд афтӕмӕй. Ӕндӕр йӕ зонгӕ дӕр. Уыцы зӕрӕй, фӕлӕ уыцы лӕппуйӕн радтон. Мод ӕмӕ хъӕлы сгуыхты Уӕд уыдис Чеченӕ-Ингушетия, дих нӕма уыдысты. Ӕмӕ звание афтӕ, заслуженный артист Чечена-Ингушетии. Афтӕмӕй баззадтӕн. Уыдон тӕккӕ фӕхицӕн сты, уыдоны артисттӕ дӕр уыдон. Ӕндӕр хицӕнтӕ уӕд иу уыдысты, иу республикӕ уыдысты Чеченӕ-Ингушетия. Мӕ афтӕмӕй уӕд райстон, уӕд мын ӕй радтой уыцы звани. Нӕ йӕ зонын, цӕмӕн нӕ радтой мӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ Ӕвӕццӕгӕн дзӕгъӕл дын ӕй радтой. Ӕвӕццӕгӕн нӕ зонын. Бынтон. Нӕ зонын. Таймураз, ныртӕккӕйы кӕстӕртӕн ныстуан дӕ хорзӕх Ерманы кафгӕ чи кӕны? Ӕртӕккӕ ай дӕ рӕстӕг зын у. Арӕнтӕ ӕхгӕд сты. Мах алы аз дӕр ӕртӕ-цыппар хатты цыдыстӕм кӕдӕмдӕрты, ӕндӕр паддзахӕдтӕм. Ӕмӕ ирон адӕмӕн кад кодтам, бафарстой, откуда, кӕцӕй стут? Картӕйы Ирыстон. Никуд нӕ бас картӕ машинӕ бисмӕ Джорджиа зуди Гуырдзымӕ доны фарсмӕ не абзӕгъын Ирыстон гыццыл республикӕ. Ӕмӕ ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын? Таймураз, кӕд гӕнӕн ис, уӕд цыбырӕй нӕ. Цӕмӕй мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй сӕ къухы хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕртӕккӕ рӕстӕджы, фӕлӕ уӕддӕр ирон адӕмы размӕ кӕмӕн хъӕуы. Ирон адӕмы куы нӕ худинаг кӕной, фӕлӕ йын кад куыд кӕной, кад иннӕ адӕмты хсӕн. Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Бузныг, бузныг. Сӕ зӕрдӕ сӕ куыстӕй куыд райа, сымахӕн дӕр стыр бузныг. Стыр бузныг, Таймураз, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Бузныг уын абон нӕ программӕйы сфӕлдыстадон къорды номӕй сымахӕн а изӕр махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ низы мӕ нӕ маст удмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.